yang mungkin sebut nama satu persatu, mudah-mudahan senantiasa dalam rahmat dan ridha Allah Subhanahu Wa Taala. Dan juga ibu-ibu yang nak diup, mudah-mudahan saya bisa istiqamah dalam bud dan dalam ibadat, insyaAllah. Ronyo dan lanjut kajian kitab Fatwa Hadisiyah karangan Ibnu Hajar Al-Haytami. Ulang masalah dia pecut, masalah dilikud. Naurun tanya Mbak Ibnu Hajar, kiban hukum nasiro urang dibaca Al-Fatihah ziyadah fi syarafin Nabi. Mungkin untuk dalam wate dan menino nya merasa asing macam masalahnya karena jarang tak dengar. Tapi ketika Ibnu Hajar menulis kitabnya, nya termasuk persoalan yang tengah center, persoalan yang tengah viral watenyan, urang ada baca Fatihah ke Rasulullah, nak disebut Al-Fatihah ziyadah fi syarafin Nabi. Fatihah pada tambahan kemuliaan Nabi. Takun Fatihah kemuliaan Nabi pun Nabi hana mulia lah ansip mulia hingga pada tamah-tamah Fatihah tanya. Nah urang komentar ucapan Al-Fatihah ziyadah fi syarafin Nabiyan nyan sabo ucapan yang hanjut tak ulang. Baiklah tak ulang harus tinggalkan dan taubat. Karena nyan bisa menjadi kufur tanya. Nah urang tanya Ibnu Hajar pu betul je ke kufur kan. Pu betul harus tak ingkar nyan urang baca Al-Fatihah ziyadah fi syarafin Nabi. Dari penjelasan yang kali disebut ikut, kesimpulan tentang kaifiat muslawut ke Nabi. Buat dalam selawat ke Nabi-nya hanya mengandung makna tuntut ziyadah, sehingga tena orang lelaki tuntut ziyadahnya taklim, tak pegah yang tabuh kemungkaran yang harus tertegah, malah belum nak ungkapan sampai je ke kufur. Betul je ke kufur. Karenanya hanya ada depan broken batasan li kitab lu kita model versi lama dia hanya ibu beda matlab. Nak kena baca je lain untuk guru. Ini dah lanjut pernyataan Ibnu Hajar. Fa in qulta inanya lain. In qulta jika kamu bertanya doa bi ziyadah fi syarafihi sallallahu alaihi wasallam mumtani. Berdoa dengan mendapat tambahan pada kemuliaan Nabi yang mumtani, tertegah. Bahkan tertegah hanjit yang nahu yaqtadi karena dapat memberi pemahaman annahu muttasif bi dziddiha. Bahawa sungguh Rasul bersifat dengan lawan daripada ziyadah tersebut, itu kurang. Lawan ziyadah kurang. Hatta tutlab lahu ziyadah, sehingga dimohonkan untuk Rasul akan ziyadah. Padahal itu mustahil pada hak Rasul. Degri naurun demayang ba Ibnu Hajar. Pada talake ya Allah Nabi tambahan kemuliaan ke Rasul kamu. Nyan berarti kena indikasi Rasul mentengkurung ingat lagi tambahan. Puna sama lagi yang tu Nabi belum tambah kaya, berarti golong kaya. Belum sik kaya. Nabi belum tambah ged akai, berarti golong ged akai. Nabi belum tambah ilmi, berarti golong ged ilmi. Pemenan dia dalam doa ke Rasulullah. Qultu lan jawab ke Ibnu Hajar, i'lam anna nabiyana, ketahui olehmu sesungguhnya Nabi kita Nabi Muhammad SAW wa asyraful makhlukat wa akmaluhum, paling mulia makhluk dan sempurna mereka. Bahwa fi kamal wa ziyadah abadan yatarakka min kamalin ila kamal ila ma la ya'lamu kunhahu illallah. Maka dianya Nabi kitanya berada dalam kesempurnaan dan bertambah selama-lama. Tarakki naik dari sempurna menuju ke sempurna, kan dari kurang ke sempurna, dari sempurna menuju kepada sempurna, hingga batasan yang tidak mengetahui akan hakikatnya kecuali oleh Allah Ta'ala sendiri. Maka tidak mustahil pada tazayud kamalih, bertambah-tambah kamal Nabi, watarakihi dan naiknya kamal Nabi dengan tanisbah kepada diri Nabi sesudah keadaan Nabi itu akmal makhlukat.
Nabi posisi status kan akmal makhlukat, paling sempurna makhluk. Ana mustahil adakan sempurna tak ke pertama sempurna. Kan dari kurang ke sempurna, tapi dalam kesempurnaan Nabi yang kana ge tamah-tamah lam ya Allah. Aman tanya dalam doa dalake bum tamah wa nahnu natlubu lahu ziyadah fil kamal. Katanya dalake untuk Nabi bergetamah dalam kamal, kan getamah dari kurang menjadi kamal. Tapi Nabi jika kamal, menggetamah pekamal lam. Kan dari kurang ke kamal. Ya hanjit tak ikut Nabi kurang. Gara-gara tanya laki berdoa, pekamal ya Allah. Nabi jika kamal, tamah kamal, diadah dalam kamal, napu yang baik diadah dari kurang menjadi kamal. Sebab yang inti je baik sampai membuat kitanya mencela Nabi. Seolah-olah Nabi-nya nak memiliki sifat naqsun, kurang bagaian. Sehingga perlu ziyadah mengat sempurna. Tapi punya ziyadah dalam kamal nya ana mustahil. Ila tilkad darajah, hingga demikian derajat yang tidak mengetahui hakikatnya derajat kecuali Allah Taala sendiri. Man pu faedah tanya ya melake Nabi bergetamah derajat li Allah bertamah kamal. Ya urusan roga Allah pu faedah tanya melake. Jelaskan ini. Wa faidatu talabina lahu dzalik ma'a annahu hasilun. Faedah memohon oleh kita baginya Nabi akan demikian ziyadah syaraf beserta bahawa sungguhnya demikian itu telah ada baginya Nabi, tidak mustahil dengan janji Allah. Allah menjanji ke angkat wa rafa'na laka dzikrak. Wa rafa'na laka dzikrak, kami angkat bagi kamu wahai Muhammad akan sebutan kamu. Sehingga sebagian ulama bertafsir makna wa rafa'na laka dzikrak, Rasulullahnya disebut oleh siapapun. Orang yang senang ke maulid disebut Rasul, orang yang membantah maulid disebut Rasul. Sebab tengok dia sering sebut-sebut kan makin dituri oleh orang. Boleh sebut anagat. Tapi Nabi kaya sebut anagat, ibantah oleh orang yang hanbi rayakan maulid. Tapi ada bantahan kena sebut Nabi Muhammad syid. Walau kan tujuan tu ipina Nabi Muhammad nya ipina maulid, orang pegat maulid. Pegat maulid Nabi ya. Nabi anak pegat maulid, Nabi anak contohkan pegat maulid. Jadi menyebut nama Muhammadnya kan hanya orang yang setuju dengan maulid, orang yang tidak setuju dengan maulid juga menyebut nama beliau. Jadi betul-betul wa rafa'na laka dzikrak. Tiga angkat sebutan Nabi tanya di Allah Taala. Bu faedah tak laki lam bertamah-tamah mulia kan. Umurun padam-padam buah perkara kan. Antara lain minha, sebahagian dari perkara tersebut, izhar syarafih sallallahu alaihi wasallam wa kamali manzilatih wa azimi qadrih wa rafa'i dzikrih wa tauqirih. Sebahagian di antara faedah katanya laki berangkat derajat dan berlebih kemuliaan Nabi untuk tanampakkan. Izharnya dari tanya Nabi jika zuhur, cuma dari tanya izhar. Tak pedu. Lagi tanya kakaya. Tesom, tak pedu kaya dengan penampilan. Yang pedu kan izhar. Di tegedi hana izhar, ikna kaya. Memang gak kaya aja. Man hana dia buat gap hana izhar. Menansit Nabi kamulia, tegedi hana tak izhar tanya. Hana dia buat tanya, ada buat orang yang hana mufhum lam. Jadi tujuan dalake ziyadah syaraf Nabi untuk izhar dari kitanya kemuliaan Nabi dan sempurna manzilah kedudukan Nabi wa azmi qadrih, dan raya nilai Nabi, kadar Nabi, wa rafa'i dzikrih, dan terangkat sebutan Nabi, wa tauqirih, dan memuliakan Nabi. Yang kenan tujuan atau faedah kita laki bertambah kemuliaan Nabi. Sebab dalam doa dalam yang biasa dah ucap kan hanya ke Nabi tu, orang yang umrah nak ingat nak ke Kaabah pun doa baca wazid zid man syarafahu wazid Allahumma zid hadzal baita tasyrifan wa ta'ziman wa takriman wa mahabatan wazid man syarafahu mimman hajjahu awi'tamarahu tasyrifan wa ta'ziman wa takriman wa mahabatan. Yang doa memandang Kaabah, ya Allah ni tambah kemuliaan ini bait tasyrif, kemuliaan, wa takrim sama makna. Kemudian wa mahabah, kehebatan, mahabah, wa ta'ziman, keagungan. Nah wazid man syarafahu,
Yang budak lelaki ziyadah tasyrif kepada Baitullah. Wah, nak mulia dalam Baitullah kan. Jamun ke tera pegat di Nabi Ibrahim kan mulia. Dari sebelumnya kan masa Nabi Adam dia getawah minat malaikat getawah Baitullah yang golong mencipta manusia. Kan mulia di Baitullah kan. Sebab dengan idafah kepada Allah yang tanda idafah di tasyrif Baitullah kan Allah inan. Jadi Baitullah yang kan mulia dari awaikan faedah tanya ya lelaki tamah mulia. Jadi kan macam ke Nabi nasyid pada lain yang doa katanya tujuan atau faedah dia untuk izhar syaraf. Kan berarti tempat yang tanya lakian golong syaraf. Kan pertama faedah laki Nabi berlebih kemuliaan untuk penampak mulia Nabi dan tinggi derajat dan martabat Nabi. Kemudian yang kedua, mujazatuhu sallallahu alaihi wasallam ala ihsanihi ilaina, sebagai bentuk mujazah jaza balasan, terima kasih. Terima kasih dari kitanya umat atas kebaikan Nabi ke kitanya. Nabi Muhammad menjadi penyebab tanya merumpak hidayah. Nabi Muhammad menjadi penyebab tanya taturi teh jalan kebenaran, teh jalan yang hak, kiban akhlak yang mulia yang Allah tuntut kepada kitanya hamba melalui Nabi Muhammad, sebab karena agaknya yang menjadi utusan Allah untuk petruk yang menjadi syariat dan ajaran-ajaran dari Allah. Berarti sebagai mujazah balasan dari kitanya ke beliau atas kebaikan beliau, kalau ya Allah ni tambah kemuliaan ke Nabi kamu. Jadi yang kedua faedah dia untuk mujazah. Kemudian yang kedua husulus sawab lana, untuk mengenal pahala katanya. Sebab anak sia-sia ada doanya. Ada lagi kemuliaan ke Nabi kan bermakna tengok nampak tapu buat balas ya. Jadi untuk husulus sawab. Faedah yang kedua, yang kelih. Kemudian yang ke wa yazidu lakarnahu ma fil hadisis sahih. Dan menunjukkan dan menambah akan ittila'nya makna baca jinguk tolong syamsi tubiyat, di mana itila' ini pengetahuan, dan menambah nisbah pengetahuan di atas apa yang telah kami sebut akannya oleh apa yang ada dalam hadis sahih. Jadi bukti apa yang kamu pegahiatnya betul sebagai tambahan pengetahuan atau wawasan oleh Ibnu Hajar kita nasabuh hadis sahih. Iban maksud dalam hadis sahihnya adalah Nabi SAW ajwadan nas, paling murah hati manusia. Al-hadis yang tamim al-hadis atau ikra al-hadis. Baca hadis olehmu akan hadis atau sempurnakan hadis. Hadisnya sambungan ni. Karena sallallahu alaihi wasallam ajwadan nas wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadan hina yalqahu Jibril. Wa kana yalqahu fi kulli lailatin min Ramadan fa yudarisuhul Quran. Fala Rasulullah ajwadun bil khair minar rihil mursalah. Karena dalam hadis sahih riwayat Bukhari sama salah. Jadi dalam hadisnya jelas ditegaskan bahawa Rasulullah adalah manusia paling murah hati. Tapi beliau akan bertambah kepemurahan hatinya ketika bertemu dengan Jibril, dan khusus di bulan Ramadan. Lagi tanya mesti beliau tahu pada tempat yang paling membuat tanya gembira. Yang kan ngurung gat. Ambil tahu pada tempat yang je keberigen-berigen, ya ngurung dah napah. Hingga dalam bahasa tanya tai kalian tanya kam napah atau kontrol emosi kan pasti tertanya orang. Yang sama na masalah, na problem. Na masalah palain lah. Nak tujuk puluh dia, puluh kena. Jadi Rasulullah nampak menurut cerita dalam hadisnya menyolam bulan Ramadan yang ajwad mayakunu. Di luar Ramadan Rasulullah ajwadan nas, paling murah hati manusia. Menyolam Ramadan ajwad mayakunu. Nah, di antara kepemurahan hati beliau berat luar biasa murah dalam ketika dalam bulan Ramadan hina yalqahu Jibril, ketika bertemu akannya Rasul oleh malaikat Jibril. Yang kena menunjukkan kepada tazayudnya bertambah dari broken posisi kepemurahan Rasul ajwadan nas
ketika dalam bulan Ramadan meningkat. Ajwad mayakunu. Di antara yang paling berat pemurah Rasul mayakunu fi Ramadan, dalam bulan Ramadan. Kemudian wa kana yalqahu fi kulli lailah min Ramadan, dan Rasulullah bertemu dengan Jibril dalam bulan Ramadan setiap malam. Kemudarasah Al-Quran. Ini dasar dalil tadarus. 4 tadarus-tadarusnya, 4 sumber tadarus. Sumber tadarus, malaikat Jibril bertadarus Al-Quran bersama Rasulullah setiap bulan Ramadan setiap malam. Tujuan untuk murajaah kembali. Partner kadang-kadang yang kemungkinan keliru atau hana di murajaah kembali Al-Quran. Karena Rasulullah juga manusia yang memiliki sifat basyariah, a'rad basyariah. Nah, potensi tua atau silap. Maka untuk murajaah kembali setiap Ramadan setiap malam dengan malaikat Jibril. Jadi di sini menunjukkan bahwa tadarusnya harus nagure. Lanjut tadarus baca Quran. Patutnya tadarus kan menyimpang makna kan hakikat tadarus. Tadarus dari darasa belajar, ina mudarris, na urang purno. Kami sistem tadarus yang betul berkelompok nagure nantiro yang betul baik dari segi tajwid, makharijul huruf dan juga maksud dari ayat. Jadi kan sekedar baca Quran tok, jelaskan ayatnya how maksud. Apa maksud Allah dalam ayat. Yang baru lanjutlah baca urun ilm. Kena diploh tu sampai mendiploh baca. Yang tadarus yang sebenarnya. Sebenarnya pandai tadarus. Yo min agai pangkai na gupi na ruko na menata tapi tu boy but. Aku betul yang nak betul. Yang min. Yang kakali tadarus yang sebenarnya. Belum kalan lagi di Yaman tadarusnya kan hanya malam tu. Ura leluhur orang punah masjid. Artinya leluhur kata nak orang masjid paling malam dia tarawih. Jadi leluhur orang masjid kan duduk kelompok-kelompok. Nah yang diploh, nah yang limang. Tidak gurau tu. Dia baca Quran, dia baca tungkunya tu pada ayat. Dia jelaskan le gurau kan apa maksud ayatnya. Dia lanjut tunggu kedua, lanjut tunggu kedua sampai selesai. Yang menan tadarus yang sebenarnya. Jadi tanya dah baca Quran dan juga tak pahami makna umum dari Al-Qurannya. Nya apa maksud ayatnya. Ayatnya apa maknanya, apa maksud Allah ini. Jadi kan sekedar baca Quran tu. Nampak tanya kan, baca Quran ni nanti roh. Baca Quran ni roh ni kebunan tadarus sih. Padahal kan tadarus. Jadi kemudarasah Al-Quran li Rasulullah bersama malaikat Jibril di malam Ramadan. Yang pada saat kemudarasah Al-Quran, kepengalaman di fala Rasulullah, maka sungguh Rasulullah ajwad bil khairi minar rihil mursalah. Lebih murah hati bil khair dengan kebaikan daripada angin yang dihembuskan. Ketimbangan iput angin lebih kencang dalam kepemurahan Rasulullah. Yang ban kena pegah terjadi tazayud. Ini lega tazayud. Telefon Rasulullah ajwad dan nas. Yang kedua ketika bertemu Jibril, yang ketiga ketika mudarasah Al-Quran. Jadi kena peningkatan. Nah taraki kan. Tarakinya peningkatan. Berarti kan ana salah dia datang doa talaki Allah ya Allah ni tambah kemuliaan Nabi. Karena memang dalam hadis nah keterangan yang menguatkan bahawa Nabi nak terjadi taraki dalam sifat kalian. Yang baik taraki dari kurang ke sempurna. Taraki dalam kamal apa? Taraki dalam kamal kan. Ono kan af'al tafdhil karena ajwadanna af'al tafdhil. Berarti bina manusia yang paling berat pemurah dan murah hati adalah Nabi kita yang. Kemudian Nabi kan memiliki sifat kamal. Itu taraki dalam kamal. Dari ajwad dan nasnya mayakunu ajwad. Yang paling ajwad dalam bulan Ramadan. Paling ajwad dalam ketika kemudarasah Quran dengan Rasulullah, dengan Jibril. Ini hanya kedali bahawa nak terjadi tazayud atau taraki. Kafandur dalika, maka perhatikan olehmu akan demikian. Wata'ammalhu, dan renungilah. Fa'inahu taksis ba'da taksis. Karena sesungguhnya apa yang ada dalam hadis di atas itu pengkhususan oleh pengkhususan. Makna pengkhususan oleh pengkhususan, punilai Nabi kagak khusus di antara
sekian banyak umat Nabi yang paling murah hati. Lang gebu khusus sigatit lam khusus lam bulan Ramadan. Lang gebu khusus sigatit lam khusus ketika mudarasah Al-Quran. Ya kan tafsis ba'da tafsis ala sabilit taraki. Mana sabilit taraki arti jalan na peningkatan level. Faddala awalan atau fuddila ditafdilkan dilebihkan akan Nabi pada kali pertama. Faddala awalan judahu. Mentafdil pada kali pertama akan pemurahnya Nabi di atas. Mentafdil ianya barang yang ada dalam hadis pada kali pertama akan murah hatinya Nabi atas manusia secara menyeluruh. Yang level pun. Kemudian wasanian dan mentafdil ianya barang yang ada dalam hadis pada kali kedua akan pemurahnya Nabi dalam bulan Ramadan di atas pemurahnya Nabi dalam ketinggalan wate-watenya Nabi. Wasalisan dan mentafdil ianya barang dalam hadis pada kali kedua akan murah hatinya Nabi ketika bertemu Jibril di atas pemurahnya Nabi dalam bulan Ramadan secara mutlak. Maka sabit dalamnya hadis itu terjadi tazayud dan tafadhul, terjadi penambahan dan tafadhul lebih dengan iktibar dirinya Nabi atau jalan taraqi. Jadi inan dalam hadis menunjukkan kepada terjadi peningkatan bertambahnya kemuliaan atau jalan taraqi. Maka fa'tabir ma nahnu fi bihadza. Iktibar olehmu apa yang menjadi perbincangan kita padanya bihadza dengan ini hadis. Jadi kebenaran masalah doa, kuih je tam doa adalah kebum tamah kemuliaan Nabi. Malah hadis bah masalah dijelaskan murah hati Nabi, nah lagu terjadi lebih peningkatan nah berarti lagi idih nah ino pihna dan lagi idih je ino pijina. Dah contoh la ilm wa nadhir ma nahnu fi. Nah bandingan contoh la ilm yang menjadi bandingan apa yang kita perbincangkan. Mana nufi. Ibadah memohon ziyadah yang ada dalam doa Allahumma zid hadzal baita tasyrifan. Dalam surah An-Nur. Ya Allah tambah olehmu akan ini baitullah kemuliaan fi haqqi baitillahi ta'ala al-haram pada hak baitullah al-haram yang ada di tanah haram. Maka sesungguhnya berdoa dengan ziyadah syaraf ma'murun bihi itu diperintahkan dengannya. Walam yakul ahadun dan tidak ada satu orang pun berpendapat bahawa sungguh demikian itu mumtanik tertegah. Bahkan ini bak Kaabah nak tahu masalah. Biasa benar. Waktu orang doa bak Kaabah nak tahu masalah. Mandum orang tegada Kaabah Allahumma zid hadzal baita tasyrifa wa ta'zima wa takrima wa mahabata. Jadi hana yang tahu masalah. Bahkan ini ada tapu balik kena Nabi kaji ke masalah. Apa sebab je benda mati. Ya Nabi karena roh manusia. Jadi pakan ni dia buat bait hana masalah. Pakan kena buat Nabi kaji ke masalah. Yang batak amal tadi ciri renungi kembali. Ci fikir-fikir lah mah. Ci fikir-fikir lah bait tajam tak pegah. Tu batingkah pegah je kafi orang yang laki ziyadah kemuliaan Nabi. Kata amal dalik wa ma qablah. Maka renungilah demikian dan apa yang telah dijelaskan sebelumnya. Tajid insya engkau akan mendapatkan hadzal mungkir wa sungguh orang yang mengingkari doa meminta tambahan kemuliaan kepada Nabi kadir takaba fi ingkarihi huna matna amya wa khabata asyawa yang nurunyan kagak pubut dalam ingkar gotnyan menaiki punggung unta yang buta. Matnayan punggung rung. Amyayan unta buta. Kenderaan buta. Tanya dai kenderaan buta, unta buta dai. Yang menyitik lang urut dalam belai tanya yang di jalan. Ana wa khabata aswa dan memukul akan sebagai pukulan unta yang tidak bisa melihat di hadapannya. Yang kata-kata pepatah Arab klasik, peribahasa Arab klasik dukun untuk menggambarkan tindakan sira urang yang menjalankan sesuatu tanpa ilmu atau arahan. Orang yang menjalankan sesuatu tanpa ilmu atau arahan yang dalam peribahasa klasik Arab dikun
man irtakaba matna amya wa khabata answa. Peribahasa orang Arab. Artinya punya bahasa tanya, nya urang dayu kenderaan buta, dayu unta buta. Dayu unta buta dan kaga pukul mana pukul gepoh secara membabi buta nak kalan tahu. Gayun aju pekan parang atau kaya tuang genang-genang. Yang genang yang urang biasa, urang terhormat namu tahu. Itu khabata aswa. Dimaksudkan dari lafaz peribahasanya makna haji. Makna dari peribahasanya adalah untuk menggambarkan tindakan orang yang menjalankan sesuatu tanpa ilmu atau arahan. Jadi orang yang ingkar bahawa hanjib berdoa laki tambahan kemuliaan Nabi, yang ibarat orang yang melakukan sesuatu hana sip pemikir le, hana ilmu, hana arahan. Kalau dalam peribahasa Arab, irtakaba matna umya wa khabata aswa. Menyo khabata aswaan bertindak secara membabi buta kan, dan sembrono. Bertindak secara membabi buta, yang ura cakap ni turi pada bijali. Yang khabata aswa. Walaita dinuhu salimalahu. Dan mudah-mudahan agamanya dapat menyelamatkan baginya. Di walau tetap nak doakan. Doakan ini walau gotnya kagecap le Ibnu Hajar benar. Urang salah haji ubat kan, rugat haji ubat boh. Ubat jib je dah beda dengan ubat boh. Yang ubat boh rugat jib kan. Padahal payah boh kan. Dia orang yang ingkar haji mendoa ke Nabi, bertambah kemuliaan yang lama ke orang yang jib ubat boh. Tapi walau lagi kan Ibnu Hajar tetap doakan yang baik. Walai tadinu mudah-mudahan agama kan salimalahu, menyelamatkan kan. Kalla, kenapa tidak? Kenapa tidak mengingkarnya sesuatu yang hanagat? Inna ingkarahul mubah bal hasan wa taraki an dzalika ila ja'lihi kufran khata'un azim. Ketahui olehmu kalau namanya i'lam. Ketahui olehmu sesungguhnya ingkar orang tersebut ya hukum ingkarnya mubah, malah baik. Dan taraki daripada demikian kepada menjadikan seseorang itu akan kufur. Itu khata'un azim. Menyotro batingkat ingkar ya hukum ingkar jud ile. Cuma yang peigah becut kan ingkar tu. Ro batingkar ya cap urang kenyan ka kafir yang nai likutna na berkembang ba jamun Ibnu Hajar. Ro batingkat na ya cap urang laki doa ziyadah kemuliaan rasulnya ya kafir. Yang khata'un azim, yang tabuh kesalahan raya, ismuhu kabir, dosa raya, jirmuhu. Azimun ismuhu, kabirun jirmuhu. Raya dosa dan besar ancaman dia. Fa'alaihi uqubah dzalika fid dunya wal akhirah. Maka wajib dia tu urang lagi kan hukuman di dunia dan hukuman di akhirat biar takdiran oleh imam. Ala anna qaulal qail, lebih-lebih lagi bahawa sungguh ucapan orang yang membaca Al-Fatihah ziyadah dalam kemuliaan Rasul pada berdepan ibarat le, adakah dia hanya mubtada dan khabar atau kemafu'ul dengan takdir ikra'u. Dan yang kedua dengan takdir ij'alu. Jadi punya Al-Fatihah ziyadatan fi syarafihi. Yang pun makna. Yang mendapat makna i'rab bermula Fatihah itu menambahkan dalam kemuliaan Rasul. Pun makna Al-Fatihah ziyadatan fi syarafihi. Karena makna je Al-Fatihah artinya baca olehmu akan Fatihah. Makna ziyadatan fi syarafi jadikan olehmu akan tambahan dalam kemuliaan Rasul. Alih nampu i'rab. Berdepan i'rab boleh. Berdepan i'rab boleh. Al-Fatihah ziyadatan fi syarafi Rasulnya pu ziyadatun fi syarafi. Yang Al-Fatihah ziyadatun fi syarafi itu ada khabar. Yang Al-Fatihah ziyadatan fi syarafi karena Al-Fatihah ada kedi ikra'u. Ada yang bacaan Al-Fatihah. Itu jurung likat. Pakai kesuut. Likat baca Fatihah. Karena nak kita kedi. Fi'e likat Al-Fatihah. Baca olehmu akan Fatihah. Untuk dia nak di fi'e. Buat saya uri likat kat sambung. Dia kan Al-Fatihah. Paling kesuut likat Al-Fatihah. Enam nagai kan. Yang hana bang Al-Fatihah. Sambung je likat. Yang dia Aceh na warahmatullah. Pada iya na warahmatullah. Al-Fatihah warahmatullah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sampai habis.
yang tanda ikut Al-Fatihahnya nak tegedi ikra'u. Bacalah Al-Fatihah. Jadi ini menancik dedakan Al-Fatihah ziyadatan fi syarafi Rasulullah yang pun maknanya. Makna ji nak tegedi ikra'u, baca olehmu akan Al-Fatihah dan jadikan olehmu akan tambahan dalam kemuliaan Rasul. Walikulli wahidin, dan bagi tiap-tiap satu daripada ini takdir itu nama makna yang berbeza bagi yang lain. Nyata i'rab mubtada khabar pun beda makna. Nyata i'rab kemafu'ui fi'i yang muqaddar itu beda makna. Yang menan nya garis kecok timbulan wa kana yang bagi li mungkir, dan adalah yang sepantahnya bagi orang yang mengingkari lau salima lahu ma za'amahu, jikalau selamat baginya apa yang dia dakwakan akannya. Tegdipu yang dipegah benda lika betul, tak trek langkah ke nah. Yang layak yang sepatutnya ayas tafsil al-qail, bahwa meminta rincian akan orang yang mengatakan daripada salah satu ini makna. Dia langsung tacap juga. Tayang lebat orang kenyan pun maksud Al-Fatihah ziyadah fi syarafin nabi. Pun maksud mubtada khabar tu maf'ul. Baru yuratib ala kullin hukumah, baru mendasarkan atau mendasari, mentertib di atas titip akan hukumnya. Tapi lakin zahir, tetapi yang zahir anna hadzal munkir la yafham tagayuran. Yang yang lahir urang ingkarnya tentang lagi hana mufhum beda makna. Anak duri beda makna dalam mubtada khabar dengan ta'irab kuma maf'ul. Ma'adzami anahu min ahli ilmi, yang pegahra ahli ilmi. Kamu gerum, kai gerum. Wa anna lahu bidzalik, dan pat ya depu mana hanya bata tanya. Mungkin ada anak kan orang buat mendalam ingkar tu. Wa anna lahu dzalik, dan di mana baginya dengan demikian. Karena yang menyangkut dah baca juga cerita. Nah urang demayang lembak Ibnu Hajar tiraurun baca Al-Fatihah ziyadah fi syarafin nabi faqama rajulun min ahli ilmi, bedah sira urang yang ahli ilmi nyok jaro protes. Waqala likail, dan gekeun ba urang yang baca Al-Fatihah ziyadah fi syarafin nabi, kafarta kah kaje kafir. Baik kau ulang li ucapannya. Yang pu yang itu bilang babah roh kesaknya je ke kafir. Tak laki doa bermintamah kemuliaan. Di naruda yang Ibnu Hajar pu betul tindakan tungkuyan. Tena urang baca Al-Fatihah ziyadah fi syarafin nabi, kemudian tunjuk jaro protes lah yang gecap kau kaje ke kafir. Wa madza yalzamu man qala lahu dzalika ma'a za'mihi annahu min ahli ilmi, dan apa konsekuensi hukum ke orang yang cap gop kafir gara-gara dia baca doa bermutamah kemuliaan Rasulullah. Padahal pegahra ahli ilmi, pegahra orang buat rumalim, tapi gecap gop kafir. Dijawab oleh Ibnu Hajar, walaisa rajul hadzal rajul al-qail dzalika lil qail al-Fatihah ilah min ahli ilmi. Yang melagian haba ganyan, yang ganyan hana kira ahli ilmi. Bahkan haba ganyan dan ingkar ganyan menunjukkan di atas kejahilan dan bicara serampangan. Mujazafah. Jazafahnya pegah haba pasal kaitu bila renggu. Hana dasar ilmi. Wa annahu la yafham ma yaqul. Da orang yang cap gop kafir gara-gara baca doa ya Allah nabi tambahan kemuliaan Rasul, nyan orang nyan hana mufhum dro pu yang gemarit dan hana gesadari pu yang akan berdampak dari narik nyan. Antara lain ulama anggap yang jahil nyan dampak konsekuensi kena atau resiko. Resiko dari lepas narit cap gop kafir hana dasar ilmu, tinggal orang lain yang fikir yang mereka orang malim, kai pejahir pajah nama malim ngah. Dan tafsikihim ibu pasek li ulama bagi akannya seorang, dan hukum li ulama dengan seorang dengan tahawur yang berbicara tanpa fikir masak-masak. Dah pegah abah nak mikir le. Yang dampak dari katanya gampang dah tuduh watena urang doa yang menurut tanya hana betul tacap je langsung kafir. Padahal kalau bentai kafir, kalau pasti pu yang dah pegah yang ini juga pelajaran, berarti
sebelum kita vonis harus periksa le. Tanya nilai, pastikan nilai bak yang bersangkutan istifsal kan. Bahasa kita istifsal. Istifsal tak tuntut tafsir lah. Talabut tafsir lah mana istifsal. Ajak le bak orang yang dengar mana tunggu. Betul atau nak referensi atau nak pegang kitab, pu bak selama kamu buat nak pernah merumpak dalam. Menan le. Lebih agak lagi kan, tak periksa. Padahal langsung ada mimbar tak tembak aja mah. Pegang tak bersalah aja dempu. Nanti tanya tiba-tiba kata yang salah kan enggaknya. Ini kan pengalaman Pak kali purno. Di baik langsung. Di langsung nak dampak je. Tanya akan ditajihil, yang anggap jahil dia orang lain. Ulam yang dua tingkat dah hukum gop kah, sesat kah dia ke kafe. Nanti tanya dia ke pasek, salah tanya dia ke kafe. Tanya ni ya. Apa? Aje kan mesti kitabnya wajibnya. Kadang yang pengen mayang urungnya yuk. Urung yuk ibu-ibu benar nak mayang anak macam masalah yang tengah bahas ini dalam tanah lain sih. Tiga orang kontrak kahwin. Kontrak kahwin. Waplu. Nanti ban hukum. Status hukum. Nadum nak tambah orang. Itu nak gaya berikut angkat jual ribu bank. Konsekuensi bank. Yang harus dapat pisah le, pui tamon dalam bank, pui tamon dalam ijarah. Sebab tanya dalam akadnya menjampu-jampu dumronyo hana merita akad yang sesuai dengan syar'i, tak akad yang dipraktekkan oleh orang non-muslim, tamon dalam gerodanyo. Salah satu contoh yang dipraktekkan oleh orang barat lagi sistem leasing. Sistem leasing hanalah Islam. Leasingnya beli jual, artinya beli sewa. Hondanya dianggap sewa ketika golong lunas, pada lunas baru dianggap beli. Padahal dia dah beli barang mutang kan milik tam. Belum mutang bak biar walau golong lunas milik tam dalam barangnya. Tapi sistem leasing hanya milik tam, maka dia tarik Honda tanya oleh awak leasing, dapat berkhabar dengan secara hukum dunia. Karena awak diakui oleh dunia internasional bahawanya akad transaksi sewa. Tapi dalam pegang akad leasing ini tak jama antara sewa dan beli. Hanya dalam akad yang sebab sewanya tamlik manfaat. Beda je, beda maudhu' je. Beli tamlikin. Jadi beda-beda yang tak tamlik ini. Sementara yang berlaku di Indonesia leasing yang bidang Indonesia tahun 2000-an, likut yang belum nak. Itu akhir kerumluhan mana salah tu. Ini pertama kali di Eropah sistem leasing. Yo. Di leasingnya hanya dalam Islam. Jadi sistem je menurut sistem leasing. Lalu beli Honda keron dengan cara kredit, mesti bayar riba per bulan. Yang status Honda yang dipakai oleh Abia selama tahun asal golong lunas, yang status sewa. Maka oleh pihak long sebagai pihak leasing, dia loan tarik secara sepihak. Atihanan bayar lah belum betul loan tarik Honda. Ketika loan tarik, biasa loan lelang, ada loan lelang pun belum murah. Padahal Honda yang sisa tunggakan sejuta tengah tu, pun Honda murah. Yang cukup le penyimpangan dengan hukum agama. Pertama ile nya dah puduk ke borok sebuah barang, yang barangnya dia tak publo atau ta'adzur wafa utang. Mungkin ke bayar utang je publo oleh pihak yang memberi utang. Tapi dengan syarat harga yang lebih dari kadar utang wajib kembali ke rumpo borok. Tapi yang hanya praktek oleh pihak leasing. Lelang, maka hukum dah belum motor lelang Honda lelang itu termasuk zalim ni. Awaknya dia pula yang ka izalimi orang lain kan. Tico Honda pula 8 juta. Padahal sisa tunggakan utang juta tengah tu. Yang 8 juta yang juta tengah ikut ke utang, yang sisa je hoi meh hanya je kurang Honda. Yang musibah dia tarik Honda gara-gara ada bayar liability. Liability ada bayar. Padahal dalam Islam ketika kitanya tak berutang secara orang yang kan milik tam barangnya.
milik kat nyan 4 cilan 5 tayo. Itu hutang peng ke Abia 15 juta. Peng 15 juta nyan milik tam bagi Abia. Hartalung ho sika, hartalung lan 5 kat nyan. Kan ba inyan kan dia talung. Kamina. Nah, tanya nak menjapluk-japluk dalam masyarakat tanya, ana merelate teh yang sesuai lagi syar'i, teh yang atas hukum luar. Termasuk sewa lampu sawit benar. Sebenarnya ada sewa lampu sawit. Sewa kan sewa sewa lampu. Bak ada tanya, tu memandum dah sewa. Engkau menyambu-jambu lawak kan? Yang kejadiannya tanah-tanah bak-bak. Sewa tanah-tanah bak-bak. Sedangkan makna ijarah kan dapat tamlik manfaat. Manfaat rumah sukna. Manfaat kendaraan rukub. Manfaat pulang baju libas pakai. Manfaat mazra'ah zurung. Pula tanaman dalam bahasa kitab na dua. Na pula tanaman muda. Kekenzurung. Na pula tanaman keras. Kekun syajar. Syajarnya kan tanaman yang keras. Sawit tanaman syajar atau syajarah. Ambil lagi jagung, kacang, padi, tanaman zurung. Jadi fungsi manfaat dari lampu untuk tagarap tak pula tanaman. Miota akad pegat sewa sementara tacuk hasil sawit yang kana dalam lampunya. Yang kan sewa ke. Bak sawit kana. Sawit kan jadi. Macam ada sewa lampu sawit. Sawit kan jadi. Yang manfaat ni patrai na. Boh kayanya kan manfaatnya. Kita melangin. Jadi objek maudhu' kan. Maudhu' tijarah. Kami lawak dengan maudhu' bank. Yang maudhu' bank tetap melein. Yang maudhu' ijarah. Ijarah tijarah. Yang maudhu' ijarah tetap melek manfaat. Sehingga dia kena surah lang mahli. Mangkilah dia pendapat Azhar dengan Mukabi. Pendapat Azhar rumah dalam tengah masa sewa je pula. Itu rumahnya tengah dalam sewa ke Abia. Tiba-tiba kena alum belepeng. Nampu pula ke turunnya. Ke tunggu bakrut macam yang jit. Pakan jit. Kerana beda-beda maurid jit. Tempat datang ke. Tempat datang bank. Objek bank atau in. Raqabah. Objek ijarah atau manfaat. Yang lembu sewa ke Abia, manfaat. Yang lembu belah ke Abu Bakrut, in rumah. Cuma nak dampak. Aku dampak je, tak akhir intifak kaya. Kaya hanya kecoh manfaat, baru semuanya pergi perih habis sewa. Dan harus terbuka. Yang anak depu je gerat. Jadi intik long som. Tahu-tahu rumahnya Nabi mentang dalam sewa Abia. Apa je kan nak belah ke long, itu nak jadi long-longnya. Tilongnya long rat, nama baiknya. Je nak. Yang long som. Itu yang long terbuka. Terpegah bagaknya. Iran belen rumah kan kaset. Kan belen nak duk na rumah ron. Berarti rumahnya karena dituntit mentang lam sewa biar, duduk lah biar lah. Rumah lu belaju orangnya untuk ilang pelepeng. Yang bolehkan dalam fikih pendapat Zahar malah pendapat kuat. Kena beda-beda je. Kerana harus kita pegat tak putuskan hukum kembali lagi kepada maudhu' masalah haji. Nya tak pertama dalam mek hoi tamang. Utama lah ijarah, tidak pertama lah akad. Akad dah utama. Akad ijarah atau akad bank. Kemudian lagi sewa, yang sebab bak kiplung ke sistem bank kan. Itu kau gelafat sewa. Yang kejadian di lapangan, yang kemudian Nabi bagi kontrak 20 tahun, 50 juta, yang kepok yang 40 yang kecok cincin sewa, yang kemampuan. Nanti makna kontrak ni nama mampu. Atau nak semacam tu lagi semacam bermawah. Mawah kena kejuk je lemah pasal orang tinggal tekai mana bagi hasil. Yang memang dalam fikih Syafi'iyah anak bolehkan kecuali lagi musakah mawah yang muzuru' mudara'ah belum dimurabahah. Hanya bab benda-benda macam yang bolehkan yang lagi bab binatang anjir. Man solusi hilah ji mangat baik harim irida merida. Ni lagi yang sih berarti yang semacam berarti lagi tayu kelola dia rumput tanah lagi kelola lampu buat go. Lagi akan menjempu-jempunya ijarah pinainan kan. Jialah pinan dia. Jadi hotel lagi kan supaya mengasah akad mengahali baju hartanya. Kemudian dari zam-zam. Tiga ke lepo lampu. Yang lebih hak lung keron kalung rida. Yang lebih hak ron kelung tidur benih rida sih. Yang hilah kan. Kemudian yang untuk mengahali pajuhnya kemudian
Tapi bukannya dia pegang akad. Mana kira adalah buang akad pasir. Ana jelas. Dia mengklaim. Bu yang kau buatnya nyan talabus dengan akad pasir. Tiganya melakukan sebuah transaksi yang hanya sesuai lagi dalam syariat. Nyan dosa renan. Untuk halu hartanya gimana cara? Dalam rizan istihlal ke lain bab je. Nya istihlal. Lagi tengok cuma-cuma sih. Puat telu tak cuma-cuma yang hana dosa li gara-gara ka dirida. Nyan dosa wai, tobat tengok Allah. Malah dia jalan hukum syariat. Dia turun nisab bagi kau je. Kau jaro. Walau kata Jumaat tetap berlaku hukum kau jaro sebabnya hukum hak Allah. Kau jaronya kan hak manusia. Hak Allah. Hukukullah la yaskutu bitaradi. Hak Allah han gugur dengan ridha-ridha. Luncu muhabia timayam. Timayam kata nisab lebih nah. Luncu muhabia timayam. Hitung kemudian oleh kemaah dengan kerendahan hati ke pemaah. Nya jalan aturan Islam tetap lung kena kau jaro. Kalau kau pemaah. Baik lainnya nya hak Allah. Kau jaro jilid, gerhat, gerajam dan segalanya hak Allah. Jadi hak Allahnya hang gugur gara-gara ridha-meridha manusia. Jadi memang yang lembaganya hilah lagi jelaskan masalah mawah ya. Yang untuk istihlal, mana istihlal supaya dapat jual tagop baik dosa kali baik. Sebab penyebab gelarang atanyan ketika terjadi gharar. Ini ada kembali ke fikih. Kita kembali ke fikih. Salah sabah ilat gelarang sabah transaksi benar salah sabah daripada boh ilat ini. Ada pertama ada terjadi ribawi. Ribawi yang hadir. Yang kedua ada terjadi gharar. Gharar ketidakjelasan. Yang kelima terjadi broken ghishun, tipuan. Yang keempat terjadi zulmun, menzalimi orang. Yang salah satu dari boh unsurnya apapun nama akad tetap haram. Hakikat je mudharabah, mudwalabahnya hanjir. Yang nak dalam fikir kan? Maka membolehkan kerana hajat juga. Sesuatu yang membolehkan kerana hajat, yang nak datang nas ke ikut lagi nas. Bahkan hanjir mudharabah kerana nagarar. Kiban garar. Ketika lu lunjuk peng 100 juta buat sira urang untuk sebagai modal untuk gemukat, yang hana kepastian apakah 100 jutanya akan diwabaset atau 100 jutanya akan berlipat ganda atau 100 jutanya enggak ada lawa. Mengecok peng 100 juta kejap Medan. Boleh jadi teguai Medan rampok. Hana rampok mukat. Boleh jadi katnya hana tok mukat geblau barang hana tok mukat habis hancur kedai. Boleh jadi geblau barang dagangan yang cepat bruk terkena hujan. Pas gua banjir. Daerah Kuala Simpang. Enggak ada lawa penglung 100 juta. Lu harap lunjuk pokoknya 100 juta. Satu saat tengok akan berlipat ganda dari laba. Ternyata belaan berlipat ganda bak-bak kata. Ipak bak. Yang kena qarar. Membekang membolehkan kerana hajat. Hajat bak mudua laba atau mudharabah kerana nak urang cara gemukat tapi hana modal. Dengan trip tinggal Melaya carang lah muka. Tapi modal kana. Nak urang le modal kana urang cik kaya harta warisan le baina tapi hana carang mukat. Rindu tapu padu antara urang carang mukat dengan hana modal, maka gebolehkanlah agama mudharabah atau kirat. Kemudian boleh lambiki lagi hang. Jadi hakikat dia gharar ina. Kan hana menyebab yang kira-kira hajat di kurang atau nak solusi alternatif lain hana bolehkan kerana nak unsur haram. Ulang lagi kata benar kandum kan. Sebab ini tak sewa lampu ke gop. Yang boleh jadi diuntungkan gop. Boleh jadi untung dah rugo gop. Sebab tahan kepastian. Ini mekat Malaysia tu betul. Mekat Malaysia nya pi kabar ulang-ulang pertanyaan dari sumbit Malaysia dan kan hanya tanya tok. Gure-gure abu-abu tanya yang raya-raya pi terkejap kedai kali kesurah pi dia curang praktek nan galan. Ini model menu cara ajuk kedai. Belum nak kedai tungkun juga orang mukat iro ke kasetor kelung si euro RM5,000. Yang lain yang terserah ro. Ini nak garar, pekan garar. Karena seandainya terjadi sebuah bencana atau nak terjadi lockdown lagi terjadi di masa Covid. Yang belaan RM5,000 muli mertuh ada baca. Mertuh ringgit ada baca. Boleh RM5,000 karena orang haji tubit tu lockdown. Pakai lagi yang rugo urung mukat. Pakai kondisi normal rugo
pergo rumpo kedai. Karena lewat mukat ju 20 pejam ni tutup kedai. Rumpo pen 20 ribu ringgit. 5 ribu ringgit lagi tutur ke toke. 15 tu kero. Yang garar ke. Nah garar ina. Maka ada solusi nah tapi solusi masuk dalam pengajian dalam buah solusi ji. Undang-undang kirat giyu bermaklum bil juz'iyah. Makna maklum bil juz'iyah persentase ji. Maksudnya situ nintuk le nemukan nejuk laba kelong 60% kera 60. Yang maklum bil juz'iyah ke. Atau misalnya kitab kelong seperlek kera 20 sebagai toki pemilik modal. Yang berarti maklum bil juz'iyah ke. Maklum bil juz'iyahnya tergantung pada laba. Itu seperlek hak awak kerja. Yang merumpak untung dikurang ribu, berarti awak kerja leh tu. Yang merumpak untung dikurang 10 ribu, berarti awak kerja leh 10 ribu. Dan seterusnya. Yang lagi hana pula agama. Dia lombi solusi dia long, mana mentang. Dia pegat janji dengan awak kerja. Tapi janji baik akad. Ni janji luar akad kira. Pegat janji dengan awak kerja, nyero kamu kat je bergigih, beryakin. Intik roh kubi bonus. Nah bonus. Namanya ada Pak Mat kena janji. Tapi walau lagi yang salah satu hilah haji. Kalau dia dah pegang akad, tetap nyelung mudarabah, lemah akad kirat dan ron. Untung kelung 60%, keron 40%. Iluang akad dah pegang janji. Nyo janji, nyola laba, itu orang kujuk bonus. Tergantung tu. Nyo malam tu, si malam lagu tu 20 ribu ringgit. Awak rocok je truk 10 ribu. Ini janji. Cuma kerana dapat iman dia. Tapi walaupun demikian janji kata salah sabuh hilah. Hilah lagi gebi hilah untuk hindari riba dengan nazar nah. Yana lang kita buyah nah. Jadi tak menazar, saya menazar buat orang utang peng. Utang peng 1 juta, kita lagi bayar 1 juta 2 kan riba. Saya menazar bagaimana? Ini menazar. Ron sedekah waktu riba kelong. Ali menazar, yang kau menazar Pulau Aceh ya yang memang kau oi. Ya memang nak belah. Anda nak orang kapu tengok ni gara-gara nak belah kau oi. Dah hutang pen juga 1 juta, 4 pen 1 juta, bayar 1 juta sih. Waktu riba benar, yang kamu ngong kau oi kan. Nazar kan. Ini kena gebi hilah ke. Nak upu hilah kan. Jadi yang payah kalian kembali le masalah kontrak-kontrak lagi kan. Hoi plung. Sebab itu nak talon untuk detail kan. Kami lagi yang ni cerita tengok dilapih. Lagi-lagi kami jampu kan. Tera ijarah kan. Sampai Harun dah yang sila. Sila dia mana depu bubu tapi yang kepada dah luruskan. Masalah hana pun hana bubutnya terserah. Baru di simpang Etron dan di gedung nak cerita. Cerita orang mukat ke orang daerah Inan, ya mukat buka lapak. Ni kekun masalah siro rombongan kamu. Tugas apa ni nak tunggu? Tahu rumah tak je masuknya berpre Jumaat. Nak tahu rumah tak cok baje yang leh jakrung, je utah batawo. Nanya lu pi pakaian anak suci, alhamdulillah anak suci kan. Yang masuknya berlain ni begah, ya nak kerja Jumaat royo. Karena pakaian anak suci dan menyogo je utah rumah. Ini kan biasalah masyarakat tengok kan. Bedalih-bedalih mentang. Biar nak sembahyang dah nak gede dulu. Mai enan sangat dah semikir. Tadi dia tanya tiro orang mukmin kan dah usaha, kada depu kerja tanya kerja kuto. Benar lah lantah sikit je kerung ngento tu dah sembahyang. Ni hana sengaja juga deh. Dan kan diuro kaji metun. Kan metun di mana nadat anak sembahyang alasan bedalih anak suci pakaian. Dia anak suci pakaian anak sembahyang. Ya bersuci pihan. Yang kebiasaan mana orang tengok. Kerja-kerja mana. Di dalam masyarakat le kadang-kadang hukumnya pilih-pilih roh je. Anak mau tahu, kok je bubut je le. Karena didasari oleh prinsip mencari keuntungan, mencari laba, mencari peng sebanyak-banyak je sehingga prinsip-prinsip agama kadang-kadang terabaikan. Ini nak kira maklum habis mengaji. Yuk belang distrek bagi tu. Berarti pegap tu potempuk, saya potempuk puri yang mau, tak potempuk puri. Ini dah malang pu kan mudaraah ya semacam mawah kan. Ya, kan mawah
Nya seperpet maklum yang baik mana juk pada kelung 20 boh empang. Kalau boleh jadi entet gagal panen. Gagal panen kan bagi cok pada lain. Dia yang mendalimi gop. Yang baik prinsip akad syariat no yang baik mendalimi gop. Yang prinsip ni. Atau hanya mendalimi sebelah pihak nak upu. Mesti lagi pakan lama tanda krik kan kalau tulis waribuhu wal kusranu bainahuma. Laba dan rugo antara keduanya. Orangnya prinsip mudarabah lebih-lebih pihak bank atau di modalnya. Nya ada rugo dia mana mau tahu kan. Oh, yang tetap setoran. Rugo hana mau tahu. Agama kemenan. Agama hana mendalimi. Atau laba bagi sama, rugo tanggung sama. Kemenannya prinsip agak kirat langitab tanya waribuhu wal kusranu bainahuma. Ini prinsip yang berlaku di lapangan dalam aturan negara. Hana wal kusranu bainahuma, ribuhu bainahuma. Yang laba yang wuk lagi yang kata boleh menjanji. Yang rugo hana wuk tanggung zero. Yang ada rugo tanggung zero. Gaji oleh pihak kecuali yang na secara hukum negara dibebaskan hutang bila terjadi bencana nasional. Seperti gempa, tsunami kan. Yang na pihak bank itu diputihkan dengan anai lagi. Tapi musibah-musibah yang sifat di pribadi sebab tahu dia rampok atau kerana keteledoran masa gadah barang, ana moho barang balik motornya pasal pihak bank nak tahu kan. Tetap mata dak pegah memang kalinya lu rugo nak tahu kan detai lagi. Tapi musibah nasional baru nak pemutihannya kerana kaitan dengan negara sebenarnya. Negara bayu kon yatim rugo si. Yang bersoalan orangnya. Soalan orangnya dalam praktek dalam masyarakat kadang-kadang hanya sesuai dengan prinsip syariat sepenuh ji termasuk bank-bank syariat orangnya. Tapi minimal kerana pergerakan lah. Cuma sempurna syariat 100% belum tahu. Pedung lah. Mana boleh belajar? Kamu boleh peluk? Udah bacanya macam kenal dengan Quran. Yang boleh pedung lah. Ini masalah sembahyang, nak katru. Tasyahud. Sujud kali lagi bayang. Tasyahud. Bismillahirrahmanirrahim. At-tasyahudu summa yatashahadu fi raka'ati saniyah at-tashahud al-awal. Summa yusalli ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa yushiru bi musabbihatin yumnahu qawlihi illallah la inda qawlihi la ilah. Kemudian salah satu daripada rukun sembahyang adalah tasyahud. Bertasyahud ia seseorang dalam rakaat kedua akan tasyahud awal. Kemudian membaca salawat di atas Rasulullah SAW dan di atas keluarganya. Jadi tasyahud pertama terlakukan pada rakaat kedua. Rakaat kedua maghrib atau rakaat kedua isya, rakaat kedua duhur, rakaat kedua asar. Dan pada saat baca tasyahud pada sandi and selawat ke Rasulullah dan selawat ke al. Untuk selanjutnya hanalih ke sunatkan. Artinya hana sampai teruk Hamidul Majid. Hana teruk selawat tasyahud awal, hana teruk baca selawat sampai teruk Hamidul Majid. In Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa alihim tang enam lagai. Enan yang sunatkan. Tapi menyo selawat ke al ba tasyahud akhir wajib hukum ji. Menyo selawat ke al ba tasyahud awal sunat. Ini dia sampai terus ba Hamidul Majid. Tinggal lembaran nak cerita pan dalam sembahyang di Punang, Kampung Ali Putih Punang. Komentar lewat oleh Rubik. Kau dari Rubik, Ali Bili. Jadi katib inang ke buka kan cerita pengalaman kan. Jadi salah satu cara deteksi urang nak sering sembahyang anak sembahyang dibaca selawat yang ba'da tasyahud akhir. Dibaca mula-ulang kama barakta ala sayyidina Muhammad kama barakta wasalli kama barakta handuk. Jadi bukan di runduhan yang hana duk Hamidul Majid bukan. Yang nainan Muhammad dengan Ibrahim. Hamidul Majid hana duk.
Adi buta-buta. Ati yang juga tabo tanda pu jadi sembayang, sehingga nak teruk selawat dalam tasyahud akhir mentang berduka-duka baca. Masa bisa menduka-duka? Jadi maksud hantam dah baca. Tengok nasirin dah sembayang dah baca. InsyaAllah menduka-duka selawat. Kemudian wa yadha' yadahul yumna dan meletakkan tangannya yang sebelah kanan di atas pahanya yang sebelah kanan. Jaraunun dia duduk tasyahud, peduk arti jara, arti faunun beta balik. Dan menggenggam akan jari-jari yang kanan. Punya jari-jari kiri tak lepaskan lagi. Arti paha kiri. Jari-jari kanan tak genggam. Kecuali yang nak genggam musabbihah, telunjuk. Wala baksa dan tidak mengapa dengan melepaskan ibu jari pula. Sebab posisi ibu jari ni yang pegang meno. Lagi ni. Tengok kan? Dalam hal kan ada beberapa pendapat dia nak pegang meno. Dan dia tak lepaskan yang meno je langsung je sit. Dia sama lagi telunjuk. Telunjuk dilepaskan, ibu jari juga dilepaskan. Kecuali yang lain sisa je tergenggam. Yang menurut sebuah pendapat atau pendapat yang gedukung lima Ghazalino lah. Yang kita ihya. Ini musabbihah, telunjuknya lepaskan dan tidak mengapa dengan melepaskan ibham pula. Lebar pendapatnya. Begah genggam usta ma'al khinsir wal binsir. Dia lepaskan ibham beserta telunjuk. Yang pendapat pertama. Pendapat kedua, yahliku bainal ibham wal wusta. Ipeglung antara ibham dan wusta. Yang mana? Mana? Mana pegelung? Yahliku kan? Halakah. Pegelung. Mana? Yang lain dah genggam. Nya dah bupak kena kan? Wusta. Nya jadi tengah. Yang pendapat kedua, menjadi orang bubut. Dan tak juga buat, dia klaim dia kan. Ada dalam kitab. Pendapat kedua. Kemudian kaifiyat tahlik, cara pegelung nak dua macam lah. Nak pegah yadha'an mula atut jara usta antara akdatal ibham. Nyo atut jara usta. Baik ba ujung, baik dah bupak ujung ke ujung. Atut ji an mula ji baina akdatain. Mana berarti? Mana? Alian yang pendapat asah yaliku bainahuma berak sigi bupak ulai yang asah. Yang asah di dua pendapat bupak ulai. Ulai usta dengan ulai ibham. Mana dia dah duduk tasyahud. Yang umang ke biasa tu. Yang berlaku nak pendapat lagi ya. Kemudian kaul yang kelihnya yang asah genggam mandua. Usta genggam. Ibham pi genggam. Mana berarti? Tak genggam. Ulikanya ham ke dawiyat kan? Kan jara dawiyat ulika. Nya je dawiyat ulika. Nya ke jara nak ulika. Ke mana je mana? Ya asah ke. Karena dalam riwayat Ibnu Umar Nabi dia geduk sembahyang diletakkan palit jaraunun atau paha belara unun genggam asabik memandum. Isyarah sebagai telunjuknya lagi isyarah lain nak isyarah. Wa yushiru bi musabbihatin yumna dan mengisyarah dengan telunjuk tangan kanan saja ketika baca illallah, jangan ketika baca la ilah. Jadi isyarah pubedah telunjuknya isyarah kepada tauhid pada saat baca illallah, la ilaha illallah, syahadu an la ilaha illallah. Pada saat baca illallah tabut. Baca la ilah, baca la ilah, tapi baca illallah. Ini menurut pendapat yang kuat lagi kan. Yang utama dalam ini idza balagha hamzah illallah. Itu ba hamzah. Illa kena hamzah likut. Tiba hamzahnya ninan pun dah gerak jaro. Wa yajlis fi hadza tasyahud ala rijlihil yusra kama baina sajadatain. Dan duduk seseorang dalam ini tasyahud di atas kakinya sebelah kiri sebagaimana duduk antara dua sujud. Duduk tawarruk kan? Tawarruk pun iftirah. Iftirah. Dia duka-duka tapi tawarruk tu iftirah tu. Duduk lagi duduk antara dua sujud, duduk kan. Iftiras. Tawarruk duduk atas waraknya pantat. Tawarruk nggih duduk tasyahud akhir yang duduk tawarruk. Hanya duduk iftiras.
Dan pada tasyahud akhir menyempurnakan akan doa yang maksur. Ahli selawat ada Nabi SAW. Doa maksurnya doa yang riwayat dari Nabi. Maksur bermakna mangkul. Riwayat pada Nabi. Tata doa maksur dalam tasyahud akhir ahli selawat. Tama Allahumma fili ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma a'lantu wa ma asrartu wa ma asraftu wa ma anta a'lamu bihi minni. Antal muqaddim wa antal muakhir la ilaha illa anta. Nandabo. Dan doa la ilam tambahan Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri min adzabin nar wa min adzabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamat wa fitnatil masiihid dajjal. Nandabo. Dan tambahan Allahumma inni a'udzubika minal ma'sam wal maghram. Maksamnya dosa, maghram terlilit utang. Dan tambah dalam doa dan sembahyang. Ditambah dalam Allahumma inni a'udzubika minal ma'sam wal maghram. Dalam tambahan dalam Allahumma inni zalamtu nafsi zulman katsira wa la yaghfiru dzunuba illa anta faghfirli maghfiratan min indik warhamni innaka antal ghafurur rahim. Nyan mamandum menyo dah sembahyang zero. Katanya dah imum be. Dah imum yang kadai likun naurun zakit tuut orang dah mati kan. Nanti kah gayan kagak ada khusyuk dalam sembahyang. Nyatanya dang imum tasbih bak rukuk dan bak sujud hana gesunatkan melebihi 3 kali. Alian doa dalam tasyahud ibadasi yang terlawat mentang. Ilung ate pumpulung ja Yaman telekut jamaah Habib Umar dengan pikiran bunga bagadat selesai go tasyahud. Itu yang anda baca Allahumma inni a'udzubika kan. Yo tengok mentang baca tasyahud kan salim. Sudah menempah dia bilang ya urpaji yang mana aturan yang tunggu imam hang gebi pupayang baca-baca di peringkas seringkah-ringkahnya. Yang ni baca habis ubina doa yang dari mandiro. Nyodai atau dah ikut makmum je, tengok ke makmum ke dah ikut makmum, tengok ke makmum dah ikut imam. Nyana telat dah salim dah habis doa ni salah. Tapi yang tanya bertindak sebagai imam anjir. Nauku ni berahan, nauku hang gebi ziyadah melebihi kadarnya. Dan itu bina doa dalam kitab tarun tak apa habis mandu bina-binan. Ilika orang kamu karat bagi duduk. Panjang ayat dah. Lagi ancit ayat yang maksud tentang lagi masa. Aina dia tambahan-tambahan lain tu lagi contoh. Masa ayat kena dia tiwal mufassal, tiwal kisar dan benda-benda macam kan. Tergantung yang subuh tu. Yang subuh kan akan panduk sembahyang biasa lagi baca ayat panjang becut. Dia lagi orang Jumaat lagi baca surat Sajadah, surat Munafikun atau paling kurang hal ataka sabbihi kan. Mia orang lain tu surat-surat yang lain lam. Dia punya panjang sembahyang biasa aku panduk surat, panduk sembahyang ke subuh. Biasa aku panjang surat. Nyan memandum tedakalan penjelasan dalam kitab-kitab nyan bagi munfarid ataupun imam jamaah masurin. Anak masurin jamaah terbatas sebagai daya. Dia terbatas. Tapi yang masjid punya jalan kan anak pio jami. Anjir nan. Tapi yang batas maksur je napu yang sabi dia baca nak kira panjang. Halataka nak kira panjang. Subuh. Subuh. Yang maghrib ayat pandai aja. Maghrib menggalamnya lagi diaman nam yakang kulang zura bil falak kulang zura binah. Ya kafirun dengan wallahu ahad. Yang maghrib nak panjang aja. Semua mewat duha je dengan baca yang maghrib. Di mana? Menyo makruh kan menyo tekedi kabrat kan? Kabrat panjang secara adat uruf kan. Bang urufnya kira panjang dan je ke mudarat enggak beli ke. Tapi yang pasti mudarat dosa. Yang pasti mudarat uri ke dosa. Ya jeli. Nah dalam hadisnya Nabi pun rencana gini baca bacaan panjang duduk dengar suara nikmat. Tapi dengar suara nikmat kan pastinya mak nikmatnya kan hanjit bersengap nak dengar sembahyang. Nak jadi baca ayat panjang Nabi baca ayat panjang. Jumaat Nabi baca ayat Jumaat. Nyan kan awari perintah. Termasuk di inna min ma'innatir fiqhir rajul lah. Termasuk kematangan pemahaman agama secara orang.
panik khutbah, panjang sembahyang berjemaah. Nah hadis kan. Termasuk kematangan pemahaman agama. Ti yang panjang khutbah, panik sembahyang, nanti kalau lampu agama. Di khutbah 20 minit, dia sembahyang enggak kuliah wal kafirun dengan qul Allah wahad. Yang berarti kalau hukum agama. Nya Jumaat nya memang beda Jumaat dan dukan menurut cara beda ji. Nya sembahyang biasa, tanya kan hana terbatas urang ja. Nya Jumaat memang kagak perintah lah agama you hadiri. Oh, orang yang kira-kira uzur kana uzur hana wajib Jumaat. Hana uzur termasuk jaga urang sakit, yang di urang sakit nyan kakinya hendaknya, mesti tanya yang jaga. Ini kau uzur Jumaat ya. Hana wajib ja. Nya sembahyang biasa kan hana terkontrol, terpantau gitu. Kadang-kadang nak urang piu, kadang-kadang nak urang sakit, gejak masjid ke tapi-tapi. Nya Jumaat nya cika memang khusus untuk ibadat 3 minggu 3. Biasa menyebat tempat yang kagak khusus lagi kan. Yan hana tak dipertimbangkan le masalah panjang bacaan. Nah urang melarat li kai pun melarat cebuk Jumaat 3. Idanya karena aturan nanggro tu hana sinkron dengan ajaran Islam. Lain dak nanggro yang sinkron dengan ajaran Islam ipegak pri Jumaat. Jadi salah satu dampak positif dapegak pri Jumaat. Urang melanjutnya je pabi hotel ke ibadat. Hana tinggal ke tamang gantu tu. Ya juga pri. Bengah dia sembahyang duha istirahat ya dandang jap Jumaat. Qiblah tu bijak masjid. Orangnya hanya dah praktek lagi kan. Dan ibadat malam Jumaat full tinggal tamang gantu. Hana ada absen kena becat, dia kena tegur. Ane mengah dia kata buat gantu, biu hotel debit bodoh belah. Ane hanjal di Jumaat pajan dah baju bu, pajan dah balik lo gantu. Nang ini salahnya hana sinkron. Kitanya aturan agama dengan aturan negara hana sinkron. Padahal kan nanggro Islam, nanggro yang penduduk ji Muslim. Kan nanggro Islam, penduduk. Dia aturan nanggro hana sejalan. Ini pegak pri Sabtu Minggu. Kita lagi contoh nanggro Arab. Mesir pri malam urang Jumaat maknya. Maknya Sabtu pri. Urang Minggu dah mengendau. Ini urang Minggu mendang pri kan. Awaknya lunggalan Jumaat Sabtu pri. Di Yaman Jumaat Sabtu pri. Ini punya pri Jumaat Sabtu cukup sangat dia dah fokus untuk time ibadat. Di malam Jumaatnya dia dah baca wirid, dah sembahyang tahajud, dah menjaga malam. Tak istiad, akhirnya dah menjaga malam sampai bengah. Dan bengah dah istirahat ya atik bengah. Ni orang Sabtu untuk keluarga ti orang. Orang Minggu ada mengantuk dalam. Namanya lagi yang bergak pray cukup mengana. Man tanya awak na wacana dia Aceh. Duduk ada bakang ada lawa. Bawa bersinkron dengan libur nasional. Di Najim yang tuntut Aceh secara khusus nah potensi jihna. Pada nak UPA kan. Dia tuntut le orangnya yang gaduh dalam pemerintahan. Lekeh pemerintah pusat khusus untuk Aceh pray Jumaat Sabtu. Dia orang Jumaat ni nak ajak kula. Tapi orang Minggu dah back pray, nanti orang Minggu pi pray kalau orang lebut ni yatim kau. Dia orang Minggu dah mai kula, dah menggantu ke biasa. Malam Jumaatnya dia tak pegat peningkatan untuk ibadat. Dan nemi ajak kula dah bakat wirid malam-malam Jumaat kan, bakat sembahyang tahajud. Dia tinggal bunga nak watai je cerah nam karak-karak ajak kula kerana orang pray. Orang Sabtu si orang kubah ke keluarga dah kena. Tena pu pelai ya belanja-belanja ya mem ya. Jadi nyo lagi kan cukup indah. Jadi tengok tuntut urang Jumaatnya urang lebih urang yang you istimewakan, you perlu amalan kebaikan urang Jumaat. Jadi hanya bertentangan dengan aturan negara. Nyo lagi ada ni pegat lagi kan. Telat lu sembahyang mentang kan pek urang sembahyang dekat le PNS tu dengan tu. Urang jem bayi ujem dari tengah dua, ino hak kalau beli khutbah. Jadi kena dibayangnya pajan dah berjebu, pajan dah balik kantor mengarak-arak. Ini maknanya memang terdapat salah. Dalam praktek lagi dalam kitabnya kurang dukungan. Hanya didukung oleh kebijakan-kebijakan negara. Naik bi kebebasan beribadah dan negara ya syukur ya. Pada yang pitam. Kemudian wasunanuhu sunat-sunat tasyahud akhir sama lagi sunat-sunat tasyahud awal. Cuma yang nak beda baca nak kena ukur ya jelis fil akhir, duduk pada tasyahud akhir atas pantatnya yang sebelah kiri. Bayang you lagi duduk tasyahud akhir, yang ada pun duduk, puata kaki, puata pantat. Mana ada pantat ke pantat ya tu tanya you. Mana ada pantat jadi taduk dengan pantat, taduk dengan bawah punggung. Dan nau laisa mustawfizan hikmat di pakan duduk tasyahud akhir ge duduk atu bawah punggung langsung.
Karena bahwasanya seseorang bukan dalam posisi mustaufis. Mustaufidnya posisi siap-siap untuk berdiri. Siap sedia untuk berdiri. Karena bukan posisi siap-siap untuk berdiri. Tetapi dia seorang menetap. Orang duduk tasyahud akhirnya kan orang menetap. Sampai dia salim mentang duduk lagi kan. Dia kena bedah baru angkat kaki. Tapi yang orang duduk tasyahud awal atau antara dua sujud, yang duduk nak siap kena bedah lah. Yang tak duduk lagi model tasyahud akhir, mekarat pada bedah. Belum dia tanya, tumbun masa bacut. Tapi yang tak duduk lagi duduk tasyahud awal, gampang pada bedah. Jadi karena posisi duduk tasyahud akhir kan posisi siap-siap untuk berdiri, maka dianjurkan duduk langsung atau pantat. Wa yaj'u rijlahu, dan membaringkan ia akan kakinya yang sebelah kiri. Kaki yang belah rahwi giyupu baring kharijah, keluar daripada bawahnya oleh ujung kaki no. Keluar bawah kaki. Nah, bayang je lagi posisi duduk tasyahud akhir. Jadi kaki belah rahwi tubit kena uyup pa belah ra'unun, tapu baring, tapu Wa yang sibul yumna, dan menegakkan akan kaki kanan. Mana menegakkan kaki kan untuk bawah putih dah tegakkan. Artinya kaki kemudian kan. Ra'yu mau kaki. Jadi dapat kaki dah pedang. Wa yadha', dan meletakkan akan kepala ibham oleh ibu jari ila jihadil qiblah, kepada jihad kiblat, jika tidak sulit di atasnya. Yang biasa menyorong pijut aki panjang yang mudah. Anak aki panjang, pinyo tanya tumbun aki banyak-banyak. Mungkin dah dapat arah anak kaki arah kiblat. Aku pedang mentang. Anak mungkin dapat lipat, dapat jihad arah kiblat. Kaina ilam yasyukka ali, ana masyakka. Masyakkah na pu. Nya hukum ji sunat ni. Nya buat sujud nya nak khilafiyah lang mahli. Dapat kuat wajib, nya pendapat apa mukabil na wajib. Kenapa? Berlipat ujung kaki pada sujud bermenghadap kiblat. Nya berbaitim nampak sahadat. Itulah sembahyang kan nak kuwi nak kaki berlipat ni. Berbaitim. Dia pedang menan. Pula mengantung. Yang parah ni yang sembahyang mengantung dari sujud. Dari sujud akhirnya mengantung hana tepeh dengan ala. Padahal yang wajib menurut pendapat kuat kan sekadar tepeh, anak kaki juga bermelipat. Lipatnya berkadar itim. Melipat arah kiblat. Biasa menyo kaki tanya lebih pandai anak kelingking. Yang itim melipat tipe ni kan. Dia tu itim mengantung nak upu. Itu ni kena dengan batin. Biar berat-berat droi lah teman, gaya itim. Yakul, kemudian ada kali selesai tasyahud baru berkata, mengucapkan assalamualaikum warahmatullahi. Yaltafid, dan menoleh sebelah kanan dengan sekira-kira nampak pipinya yang sebelah kanan dari orang belakang yang ada di sisi kanan. Jadi dia salim baca to. Berat juga benar. Bedeh ming tanya, pipi tanya bedeh belah orang likut. Wa yaltafi shimalan, dan menoleh sebelah kiri. Demikian juga nampak pipi sebelah kiri pada orang di belakang. Wa yusallimu taslimatan saniyah, dan memberi salam yang kedua. Dina salam pertama, na salam kedua. Tasabbuh yang enggak anjurkan ketika memberi salam, wa yanwil khurud minas salah bisalam. Niat dia seorang akan tubit daripada sembahyang dengan salim. Lagi ada takbiratul ihram, tanit tamang dalam sembahyang. Fatihah salim juga tanit tubit. Di nanit tamang, nanit tubit. Ma hukum nit tubitnya? Punah wajib. Nya nak khilafiyah ulama. Dalam penjelasan menurut Imam Rafi'i, kepegah dari Imam Rafi'i, adakah wajib nit huruf sembahyang dengan salim? Ada dua pendapat. Pendapat pertama wajib. Yang pendapatnya berpendapat Ibnu Surid dan Ibnu Qas. Kemudian pendapat kedua hana wajib. Dan pendapat yang pegah hana wajibnya yang asah, yang kuat. Yang kuat hana wajib. Yang wajib tak ada yang boleh orang nak bubur kah? Sebab dia salim nak tengok dia yang kedebit. Salim tak kan? Ana jarum dia salim orang kucing. Biasa salim menan. Kadang kalau habis salim kedua ke budak je. Punya buat sembahyang, punya buat takbir yang kusyuk ke dia. Ana ia dekut han nyambung ni Sebab dia unit nya buat takbirnya nak khilafiyah, nak berah nak takbir. Anak
Ana syarat nit. Alasan orang yang pegah nak wajib nit menyebab salim karena nit layak dengan ikedam kan tinggal. Salimnya dia meninggalkan sembahyang. Menyo takbirnya masuk dalam sembahyang. Nitnya kan wate tamang pun yang layak. Kan wate tubik. Ada tubik ana le je. Sama lagi orangnya je, orang EU. Yang tak bayu kau kotor ni nak bayu. Nak kata ke ana hari nan. Yang nasi je. Jadi ba pubut pun, tamang pun yang berhati-hati. Yang tubiknya nak tak lali. Dia tamang rumah hurung, dia tak menjamin. Anak tamang ada depu ah. Ada ke tamang pintu jamin. Mam itu bit. Ada serah ada. Anak tak agak bermulai lepo rumah tu bit. Biar pintu ke pijit, ada depu pijit. Mungkin tamang berat depu. Menang kira-kira broken logika je. Aja ah. Allah alam.